Dega sa ai hlăm drei pla bang. Čuang jơ̆ng pram bĭt mâo uêñ kơ êlan klei êlan. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp mei khua păn kŏ. Alum kkuh bni bi bang mĭt wa. Anei, wa ñu, kâo kiăng tui duah mŭt tơña ih ƀiă kơ ană ƀuôn sang ta tơña kâo, kâo ka ƀu thâo lĕ kơ lĕ kơ diñu ôh. Yua anăn tui ih ƀuh ară anei kơ ană ƀuôn sang ta ñu lĕ anei. Hiưm pă bruă ta ñu jing. Leh dơ̆ng mơ̆ng hlâo pô dih nao pă dih ƀing ih dôk pă Thái ñu lĕ. Ƀing dôk pă Kôr lĕ đuĕ pă čar Thái dơ̆ng mơ̆n, pơ ƀing pơ Mi dih hiưm ñu jing tơdơi. Hiưm ară mă bruă lĕ, ară anei lăn ala ta pih yơh. Kyâo ta ñu mă jel, ta mă ană biă ta ngă hlŭn ta pih leh. Hơpĭn ară pơjing, hiưm pă ară pơjing ñu bruă anei lĕ. Ñu ña kơ hnŭn lah. Ñu lĕ mơi anei či djai tui yơh mơi anei ñu lĕ. Tui anăn. Ih phân tích leh ană ƀuôn sang, pơblang ană ƀuôn sang ta hiưm lă, hiưm pă lĕ. Dŏ anăn snei mă ñu. Ñu pia drei kŭm ôh leh mơh, dŏ anăn kŭm ôh leh mơh. Mông si ngă, dŏ klei truh kơ drei nah. Si drei jing, si drei anăn msĕ si ñu lač yơh. Lah. Sa ê lač lăn ala drei jing leh, čư̆ čhiăng drei jing leh, boh tâo kyâo drei jing leh, mlŏ mâo mâo. Si drei ngă, drei dôk ti Thái Lan hĕ. Si ñu ngă, ñu phung amiêt wa ayŏng amai adei drei ƀuôn Mi. Snăn, klei anăn drei ƀuh snei. Ñu pia sa ai mtŭm bĭt. Lah. Drei guôn sa Yuăn lač anăn, čơ sông lung, sông gŏ hră lung, nah. Hră lung. Mă drei, drei guôn lah. Lalu tĭng iêu anei, tĭng hnuă anei kăn dưi leh. Tĭng iêu kăn dưi leh, kăn lông. Mơ̆ng djŏ drei mă, mă lu mă, ih ƀuh yơh. Anăn jing. Dua leh, si ngă ñu mă. Snăn ñu nao mă. Anăn ñu dih ti nah hra. Pă tian. Brei anei mông anei anăn mông anăn. Leh anăn aduôn ñu iêu ñu gĭr wĭt truh sang anôk. Truh sang ñu pĭt ñu tơgă. Sang lông, sang đê đŭng ƀuh yơh. Lah. Ñu pĭt tơgă anăn aduôn ñu lĕ ơ thô huă lah. Ñu lĕ. Ơ thô ngăm êa lah. Ơ thô pơ̆ng jĭm nô̆ lah êa mơh. Jĭm nô̆ lah mơh. Lah. Ih ƀĭn lah. Jih jang bruă ngă. Tơdah drei amâo mâo gĭr sa ai tăm bĭt ôh, sa ñu lač dih. Ñu sa dih. Ñu tơnăn si ngă, ñu dôk guôn ih đuč. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah bơ drei kơ anei lĕ jing čiăng tlaih leh. Phung ti Mi ba jai tlaih ñu. Lŏ mâo ta. Snăn jih jang klei truh klei găn lĕ arăng êmuh ti tluôn. Ih ƀuh yơh. Arăng êmuh si drei ƀuh mrâo anei, đại sứ Mi mrâo ñu nah. Ih ƀuh yơh. Yua mă ti krĕč. Yua leh. Yang ngă, ti krĕč jhŏng gŭ, jhŏng hưn mtă, jhŏng lač. Lah. Mâo mâo klei ñu, či kơ kâo anei, hiêk pă hiêk anei dih. Ƀiădah tŭ pus păn ta kăn pơčah pun ñu, ƀuh yơh. Snăn, jih jang klei anăn, ñu jhŏng ngă. Hưn hŏng drei. Drei hưn hŏng phung čar Mi, phung čar Mi hưn hŏng ti lŏn. Ih ƀuh yơh. Yơh, yơh. Snăn ñu, drei srăng mâo klei dih. Tơdah knŏng ñu dôk guôn sĕ kơ hră lông. Čiăng ta. Lŏ lŏ ñu jing bruă ôh. Mâo mâo bruă ôh. Jing mơ̆ng lŏ ƀơ̆ng mă mơ̆ng lŏ lui. Mơi anei djiê yơh, jing yơh, djiê yơh. Bi ñu mơ̆ng ngă ôh. Ih pô nao ngă msĕ si dŏ ih lĕ sang arăng ngă nao wa ñu. Jơ̆ng ih arăng ngă, hiam ih arăng ngă, arăng ih pĭt ih čiăng năm pe, năm se, năm ke, tê, tê, pĭt, pĭt. Bơ ih lŏ dơ̆ng ruh, dơ̆ng tôl arăng ruh, mti arăng ưm, arăng ruh. Lah. Mơ̆ng gơ̆. Ih ti čar Thái anei mâo dŏ ñu, msĕ si ti Việt Nam anei mơh, ih mâo ti pă kă ưm, arăng yơh mơh. Ih lên tiếng ih ur. Kơ mâo si mâo ur. Anăn yơh. Mâo, mâo dŏ ñu anăn mơh ih brei kơ UN ti anei, ih brei kơ UN ti Mi. Brei kơ NGO châu Âu anei. Bơ ñu đi čăk leh. Siam anei ñu hŏng Yuăn, ih nao ngă ih soh. Snăn ñu dôk guôn msĕ hră lông mâo mâo. Yê, ñu khăm jhŏng, ñu khăm ngă, msĕ si dŏ mŭk ayŏng amai adei drei yơh, ih Nguyệt gơ̆ anei, ih Krĕč gơ̆ anei, lu lưng Canada. Ti gơ̆ anei djŏ gơ̆ ngă mâo kơ ta čiăng kơ ih yê. Ƀiădah Yuăn mâo snăn arăng nao, yơh, ñu lač brei. Ƀiădah ñu mâo brei, snăn ƀuh, msĕ snăn wa ñu. Ok. Yua anăn kâo pah pah ih dơ̆ng, yua dah anei, ñu lĕ. Kơ tui hă anei, anei kơ kiăng ta ngă ñu lĕ. Ta kơ kdăp anei či tơdơi, tlâo tơdơi hă, ta pơkra mơ̆n kơ ta ñu lĕ. Ta kơ ngă, ngă đuč lah, ƀu čiăng arăng ƀu lâo pơrta anei ñu lĕ. Ƀu mâo pô hlei yơh thâo lăng kơ ôh ñu lĕ. Anăn dơ̆ng ñu lĕ. Tơdơi tlâo tơdơi arăng kra mơ̆n kơ ta. Anăn kâo lĕ, ih ƀu ngă ñu arăng thâo kra. Ñu lĕ bruă dah ih ngă hĕ arăng ƀu kra, arăng ƀu kra yua dah mơ̆ng Mi kra pơ ta, ƀu djŏ ta ngă ta pô ôh mâo tơlơi dưi ñu lĕ. Mi pô tơlơi dưi pơ ta. Tui ñu pơhiăp ñu pă ih mĭn. Leh pơhiăp snăn kâo ƀuh ka čăk găl, ka čăk djŏ. 99% ñu mâo djŏ. Ih dlăng hŏ. Ih dlăng Afghanistan, ih ƀuh yơh. Taliban iêu ñu bom khủng bố, ih ƀuh yơh. Ñu mâo răk mnê, mâo răk mnê, mâo kei ñu nă nă jih, jih tăp ñu. Ƀiădah bi ñu dưi blah Mi, ñu dưi ngă. Mi dôk wĭt mă leh čar ñu leh, ñu ăt mâo jing nă. Snăn mơh drei. Tơdah ih lač ih mâo ngă lui mơ̆ng Mi kra. Ih ƀuh, msĕ si đơn giản là đi mô yơh. Msĕ krah kŏ sang ih lač. Ơ lah. Msĕ ung muôn anăn, ñu dôk kơ ih jăk jing ung min anăn. Ih iêu arăng phat đĭ yơh. Ih iêu arăng phat đĭ, ih iêu arăng tĕ ñu. Mâo lah. Ñu pŭk hŏng ih, ñu pŭk hŏng ih lư. Ih ƀuh yơh. Hŏng ih lư. Anăn kơ ih iêu arăng phat đĭ, ih iêu Mi, iêu mă, iêu làm. Leh si ñu čang. Leh si biện pháp. Dôk trừng trị ñu, čang, ñu čang. Ơ lah. Anăn mơh drei knap. Yơh, yơh. Đĭ čang. Amâo mâo dê ôh. Tơdah ñu amâo mâo klei ôh, Mi, đích thân Mi nao mkra, Mi nao, kŏ Mi nao mnŭk ti msei. Anăn yơh. Yơh leh. Mi ôh, kŏ Mi nao mnŭk ti msei. Mi, ih dlăng, ñu amâo mâo mnŭk ih ôh. Ka lĕ ôh Mi cộng sản anăn msĕ mă ih ka bi ngă. Mi pơjah. Djŏ, ung nao bi rŭng lah, ôh, mâo. Snăn ñu bi čang kơ anăn. Yua anăn yơh wa ñu kơ ta pih păng bruă ta ƀuh kơ tơlơi ană ƀuôn sang ñu hiăp, kơ ană plei pla ta ñu đing. Ñu ƀu kiăng ngă ôh jing. Tui ih lĕ anăn brei kơ arăng ngă đuč brei kơ ta đuč. Anăn kâo lăng lăng tơlơi pơmĭn ti ñu yua hơget lĕ. Pơ lăn ta mơh kiăng arăng anei djru pơ ta, asei ta mơh kiăng arăng wăng anei huă pơ ta. Bruă ta anăn kiăng arăng lĕ anei ngă, ta ƀơ̆ng đuč jing. Ƀơ̆ng đuč. Jing ñu mâo nua jing, Mi mâo nua jing anei yơh. Anăn gơ̆. Anăn gơ̆. Ñu lač leh, leh, mâo lŏ ngă, ngă ta. Leh, leh. Leh ngă ta leh, yơh. Ngă, mâo leh. Ñu blŭ tuč, ñu mâo ngă ôh. Anăn yơh. Ñu knang, ih knang, kâo bi, ñu hưn, ñu mŭt snăk mơh. Ơ lah. Djiê jih, mei, djiê jih, mei lah, djiê jih. Yơh, kâo pô, kâo djiê, pô rơ̆ng, kâo, djiê. Leh ñu mâo ngă ôh, kâo pô sĭt drei mŭt snăk. Ơ lah. Ñu blŭ tuč, sĭt jih jang dan drei răng. Leh yơh. Leh snei. Ñu kết bạn drei kăn kết leh ñu sa blư̆ đuč, ñu nhắn tin leh ih mâo kết hĕ. Ñu kiếm chuyện ñu lač, ñu ba klei čăk, ih mâo kết. Leh lu lu hruê anei. Nhắn tin kơ ih, ih mĭn leh dŏ čăk, leh anăn ih kết bạn, ñu kết bạn ih. Ñu mâo mă nik ja ñu ta leh anăn ñu, hơkĭn ih mâo ta. Ñu ngă anăn dih. Chấp nhận ôh jing leh kết bạn pô, anăn đa rup gơ̆, đa anăn gơ̆. Snăn, jih jang leh anăn. Tơdah sa ih leh knuê anăn, lač anăn. Si ngă mei jing, si ngă anăn mei djiê jing răm jing. Tơdah ñu mâo ngă, tơdah anăn gơ̆, ih pia, gơ̆ ih dăp ih năng leh, ƀuh yơh. Gơ̆ arăng mâo krao, arăng mâo krao gơ̆, ñu pia jing gơ̆ rai čăm arăng Yuăn yơh, rai gơ̆ arăng rai djiê jing yơh. Tô dê jing ta rai. Gơ̆ ih mâo ngă ôh. Ih mâo ngă, ih brei Mi, đích thân Mi pô čŏng lŏ ngă, ih mâo mang Mi msŏ ôh. Anăn yơh. Mi jing čang, Mi ngă, Mi ngă arăng. Jing Mi gơ̆ djiê. Mi mâo ngă. Ih pô ngă, leh mâo lŏ dưi, arăng ƀuh. Yuăn bi djiê ih, msĕ si năm tư, msĕ si năm. Snăn arăng nao. Djiê, djiê ƀâo, ñu pia bằng chứng cơ sở pháp lý arăng nao yơh. Anăn yơh. Tơdah gơ̆ ăt nao snei, brei ngă gơ̆ mâo dŏ djiê, mâo dŏ ruă, gơ̆ nao snei cả đời gơ̆ mâo dŏ djiê. Mâo dŏ djiê leh. Mâo klei dŏ, ñu pia dŏ mâo klei dŏ arăng ƀuh gơ̆ khả năng arăng đáp trả ôh jing khả năng arăng sử dụng lực ôh. Jing gơ̆ mâo klei dih ôh. Bi ñu leh, ñu lač êngiê yơh. Êngiê yơh. Mâo leh yơh, guôn ŭt mơ̆ng Mi kra, ngă Mi mâo kra ƀuh yơh. Ơ lah. Pai ñu, ñu nao pai hưp ñu yơh anăn. Ngă ƀai ƀơ̆ng đuč ñu čang. Ƀơ̆ng đuč. Čang bi mă mâo kra. Bi kơ pĕ mâo bŏk tê, ih nao pla, anăn ñu čang snăn. Mâo. Bi dah jang mă ai ñu leh, leh mă leh, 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 leh dŏ. Tơdah si ngă jing jing mâo chương trình dŏ ñu pia group of five anăn, brei mâo mâo nao, ñu kơ mâo nao. Anăn yơh. Guôn anăn, ñu guôn anăn. Tui dê ngă, tui dê mâo anăn. UN kâo iêu sĕ brei bi anei weh. Ơ lah. Iêu nao, iêu nao dŏ kơ pap anăn. Arăng kơ ƀuh, ƀuh, ƀuh ta, brei, brei nao. Anei ñu lač blŏk. Ƀuh, mâo kơ nao chơi. Ƀuh kơ ti chơi, ñu lač mâo kơ ngă chơi. Dah ih ngă ƀuh anăn. Tơdah mrô mâo čơi, dah ih mâo nao ti dih dih. Mâo ngă čơi kơ ti dih nao leh. Tơdah ih ƀu nao ôh. Ih mtao mă krư̆, pơdjai thăk ih pui kơ anei. Drô mơh kơ dih. Čơi. Ngă čơi tăm kơ drô mơh anăn. Bai Jrai anăn anei. Jai. Brei jih jang klei anăn brei mâo huĭ ôh. Brei kơ ngă, Aê Diê, mrô sa, mrô dua UN mâo brei yơh. Tơdah ih ngă, msĕ ih lač ôh. Mâo kơ djiê, ăt djiê mơh, dah ih mă ôh lĕ, ăt djiê mơh, djiê tuôn. Ƀiădah ñu mă ih lĕ, ăt ñu brei sai mơh, dah djiê lĕ, ñu ăt djiê mơh, UN duah mơh ñu. Dah mâo djiê, djiê tuôn, ăt djiê mơh ñu, msĕ mơh. Brei djiê, brei djiê. Jing, thâo, ƀuh yơh. Ok. Msĕ khŏm djiê, ti duah ai. Čam lač khua, khua ñu mơh khŏm. Kŭm lač khua ñu mơh. Ƀuh yơh, Êđê lač khua ñu mơh, Jrai lač khua ñu mơh, lač khŏm, khŏm djiê dih. Tơdah ƀuh khua čam yơh. Snăn jing, snăn ñu ƀuh, ñu siam, ñu păk, yua ngă, djiê dôk ti čar. Yua klei ôh, snăn mơh drei djiê. Yơh, yơh. Leh mă lu djiê, rŏng djiê, jăk snăk kơ dih, mă dih na, rŏng djiê, jăk kơ dih. Mơh drei. Năm ñu wa. Bni êlu anei djăp mông leh hŏ, pih mông leh, mâo mông ta ruê dơ̆ng lu leh dơ̆ng ayŏng adei ta hŏ. Ih pĕt hiam bni êlu. Bye.